Laizing ni, June 18. Tuni sim ding Late nambat 91, tang 1 pan 16. Topa tungah, ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, ci ding uh hi. Late nambat 91, tang 2. Pasian sungah bukna. Tualpi lasak pawi a kipat ciangin ka biangah guahmal khat hong taksuk hi. Vanlam kettoh le meipi na vom deda hi. Sum tampi tawh letmat ka lei hi mawk a, khuanim hang bekin hih pawi en loin ciah ding ka ngaihsun thei kei hi. Tua leh lim sung hong kikhak ngeingai-in numei khat bangin a saphuk lai-ip hong khuto ta hi. Beng hong sak zo zahin van hong gin taktak ciangin lasa ding khatin maih panin bukna mun zon ding hong awngkhia ta hi. Guah hong zu petmah a, tuilak buanlak mahah tai phangphangin a kimnai-a gym kimawlna sang khatah ka bu uh hi. Kawtpi piapsa-in mihonpi tawh nailang sung bang ka kiphucip uh hi. Khua hong kihon ciangin lasa pawlte in a van uh sengin ciah dingin kithawi ta mawk uh hi. Nuntakna huihpi hong nun ciangin koi-ah tai-in i bu ding hiam? Dahna, lungkhamna, natna le lungmannate hangin lau-in buk nading i zong thei hi. A muanhuai bukna kician i kisam hi. Late 91 ah, haksatna sungah hong ompihin hong hotkhiat ding Pasian in kamciam hong piak hong phawksak hi. Itna tawh hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sangna amah ka koih ding hi. Huhna i kisap ciangin ama min sam lehang, amah in hong dawng ding hi. I haksatna hong bei ciangin ama thahatna i suang ding hi. Huihpi nun ciangin i bukna ahi hi. Bang huihpi na tuak kha hiam? Pasian hong kamciam bukna innpi na koici ngah ding hiam? Hehpihna Pasian aw, na sungah kong bu hi. Ka bukna le ka munkip muanhuai hong hi den in, nang kong muang hi. Amen.